Ber lwak weny ma tye ka nene lwonga ni Onono Philip anonge pa baya an ayubo jami tekwaro mapat pat jami myel tekwaro iye watye ki bul watye ki lukeme watye ki adungu watye ki naa watye ki olure ki mukene mapol ata jami enoni An agoyogi weng dok ayubogi weng an kikoma. Dong jami enoni an acako pwonyo onongo atye mwaka abicel. Acako pwonyo ki goyo lanyig bul matino-ni i cukul mo ma kilwongo ni Gulu PDC Demonstration School nongo i Awic i Aloki Winyo. Dong an jami enoni oweko amaro pien aneno dong okonyo dano madwong. Jo okene ocito kwede Ulaya. Oweko an atamo pira kena ni jami eni omito amar. Acako ki pwonyo yubo lure. Acako nongo paip. Kong wanen olure kong. En olure ni. Olure. So olure ma nyeri kuto ni yubo en kikome. Ka pyem tye wek otem kong. So olure ni en ayubo an kikoma dok akuto weng. Man laode bicel en pole kuto wer pak. Kong wawinyu kong. Man aye olor ni eno, en type wer ma kuro mukene eno. En kuro wer mapol pol, romo kuto wer cok wa miya angwen ki wiye, ci en kuro wer madwong eni man aye olor ni. Ci dong pe ogiki eno ni keken, amedde anyim acako pwonyo yubo bul. Bul ma ayubo ni ayubo ki laa dyang, laane mukene eno ma atiyo kwede me yubo bul. An onongo laa dyang, acito awilo laa dyang ki i buca ka ma kineko iye dyang. Laa ma pe kionyo iye kero, pien ka iwilo ma kionyo iye kero nongo goro, bulle bedo goro. Acako ki pwonyo yubo bul. I kine tye kany ka ineno, tye bul ma an apayo. Man apayo ki yen ma kilwongo ni lucoro, pien bul malongo bedo yen lucoro ki yen onango lyec. Ki yaa bene tye ento yen maber malongo tye yen lucoro ci bul eni apayo tye kany man eni caij matidine manok eni kilwongo ni medium caiz caiz ma ladyere dyere ki ineno kany atye ki maditte min nongo min bul min bul eni apayo yen yaa yene dong ori bene ba apayo dong con con ento pe balle pi oyot pien atye ki ngec me payone. Ka wabino ka eni, inongo matino tye like calo bul eni, ineno dong wiye otemo yeco. Ayubo i mwaka alip aryo ki aparabic dong okonyo dano madwong bene ki panga apanga ma dano tiyo kwede. Ka dok ibino kany, ibinongo bul matino me cing, meno bul me bwola ma ayubo ma dano bino wilo awila bota. Ka dong ngat ma tye ki gurup me myel-le bene romo nongo bul bota i wel mayot. Bul eni weng kipayo ki yen ocoro, iromo tic ki yen onano lyec ma bul matin-ni. Ki ineno kany, watye ki laa, ento laa-ni nongo kikwoyo tenge kikwoyo tenge-o. Meno laa ma akwanyo ki i wi bul ma amito lokone. Meno aye kit ma bedo kwede eno. Meno eni yung wiye pa bul ma tye medium size, bul madite ento pe dit tutwal. Ka wakwanyo eni ibinongo tye yung tere, yung te bul. Dong omegina, kakana, bul eni ma ayubo-ni, bul cik me yubone tye. Bul ka itye ka yubo bul, eni tye ka peto laa i wiye-ni. Omyero obed nyig gweng mo ma olilo cac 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 ibolo iye. Ka ibolo iye ni tap, ityeko tato bul, bul ka kitye ka tato pe kiloko. Aya, ka dong ityeko tato bul ni tap, ibuko bul dong ki gweno, gweno matar nyo gweno macol, ci dong bul kicako tic kwede. Meno ma dok i lok kom bul. Ngo muweko ka in itye ka yubo bul myero pe iloki? Pien ni cikke dong tye ka meno, ka in ibedo ka yubo bul ma ibedo ka loko, nyo itado bul labongo lanyige can ma kibolo iye-ni, iti dingo. Eh, so iti dingo. En oweko bul kitimo ka meno. Eyo. Ma nyutte Acholi bii, ka nino mo odonyo i business me yubo bul ki tadone, ka pe imito ito ding, Bol gin moni ca iye. Eyo, lagweng mito iye ki bene buk bul. Buk Wek bul. ito pe oding. Eh. Pwoyo. Meno ma dok lok kom bul. Yes. Aya, ka ineno kany, atye ki shape me naa. Mm. Eh, Acholi lwongo ni naa. Eh, eni naa. Naa eni, naa kipayo yen madwodwong. Mm. Naa iromo payo lawiwir pe en bedo yen ayoyot. Naa ipayo yen, ipayo lucoro, ka ipayo lucoro iromo payo lira. Lira aye dong tye yen naa maber adada ma kok malongo kit mo keken. Meno naa. Naa eni acako golone pud pe atyeko. Dong gin ma agolo ki naa-ni kilwongo ni cizel. Cizel eni ki i leb pa wan Acholi walwongo ni obingo. Meno pa muno ba, eni pa muno. Pa Acholi macalo wan Acholi ma watero atera locally tye en. Meno obingo me golo naa ki bul ka dungo gi ni weng. Meno madok lok kom naa. Dok en naa lok kome tye ba. Naa eni pe kigoyo ata dok bene instrument pa Acholi ma dong lit loyo eni pien en tye ki iye wer mogo wer par. ma kilwongo ni wer larumo. Itye ki gwok itye ki wer mo en wer larumo ni acel mo kadi dong pud nani mo pe otum manok mo ki gudi. Wer nani tye wer larumo. Wer eni agoyo i radio ABS Farmer. Wer ni woto ka man. Lutuwa wer owinyo lok coli wer kaka na ribo cing mada do winyo pwony ada do kaka na winyo pwony ada lukaka na wadok kene acoli ye kaka na winyo pwony twon ini ma naka yam con pe do kaka na lwoko cing mada do meno agoyo lok kom korona two ma kobedo tye ka yelo lobo pol ini weng tye kin wer larumo wer me cwer cwiny matek neno wer mukene ma tye atye ki wer ma kilwongo ni apiji ye an ga atamo alac me lobo wer cwero cwinya yalo tuwa jone lobo lanya ma cwero cwinya yalo tuwa alac me lobo cwero cwinya jone lobo lanya ma cwero cwinya yalo tuwa meno wer naa Wer larumo eno meno ma dok i lok kom naa omegina. Dong ka ineno kene ma tye ki yen mo mubok pul ba ka ngat ngeyo ringo two yen obok pul. Yen eni kilwongo ni ober. Yen eni kitiyo kwede i jami madwong kiromo yubo ki meja kiyubo ki kom aya en ma an apayo ni adungu meno adungu solo. Adungu eni obedo lanyig adi? Lanyig 12. Ma kok labongo ayela pe ebed ki ur mo ni adungu eni pe romo bedo longo onyo ko pe kok, adungu eni kok labongo ayela. Dong gin ma atiyo kwede me golo en i adungu eni en tye en cizel eni ma ki leb acol ni tye obingo ni en aye atiyo kwede me golo iye. Dong ka an atye ka golone in iketo gini ka man en obingo ni ka inongo yen ci igoyo en ki wiye eni like ka waneno i kom naa eni. An dong atye golo naa, an abiketo ka man ci agoyo en gini ci ibineno ni ngo agoyo gin okwanye oyeto yen pien ni lake tye mabit dok en ka itye ka tic kwede omyero ibed careful pien ni wani-o wano tyeni-o nyo romo wano cingi-o pien en bit pul ci meno aye ma dok i lok kom adungu dok jami eno ma atitowu wiye wiye ni agoyogi weng atye ki panga. Panga mo ma lake bit pul ma kitimo atata angolio. Panga eni aye an atiyo kwede me payo kome ki lilone maber adada. Meno a ki i kom panga eni. Aya, ka wabino tye ki pala. Ma dong angeyo jo madwong tye ma pe guneno pala acholi. Pala acholi ee, eni aye pala acholi. Kitero lak atera ki gin ma kilwongo ni adit, meno pala acholi ee. Pwone maber maro bedo yen ma kilwongo ni larwece onyo opobo. So pala eni an atiyo kwede me yubo en olure ma naka nongo iwinyo aomo iye manok-ki. An ka atye ka yubo olure, ineno bur eni, an atuco, ka atuco ci dong alingo ki pala, alingo ki pala ki neno kit ma tye ka timme kwede, linge dong maleng adada, pala atiyo kwede me yubo olure. Pe keken ka ineno magac pe atiyo bene kwede me ngolo en tol nane ki tol adungu. Meno ma dok i lok kom pala. Ki ineno watye kany, watye ki obingo me yubo bul, ento obingo eni pud pe kipayo, pud pe kityeko ticce. Eni kiyero tenge weng bedo mabit, ci kipayo wiye-nu maber adada bedo mabit ma ka in imako kany idino donyo i yen iyeco ayeca kwede, idino donyo i yen iyeco ayeca kwede. Meno obingo en me bul. Ki ineno kany, atye ki tol ma agonyo, tol ma agonyo ki i kom bul ma amito lokone, eni tol bul, meno tol ma kingolo angola ki pala weko dugo kom tol kene but eni tye laa, tye laa dyang ma angolo angola oweko dugo kene ci dong ngo atado ki bul, meno tol bul eno. Aya, i kine kany ka waneno atye ka dongo aryo ma ayubo odongo keto yat wiye eh adongo ni atedo ki laa dyang ki ite neno kit kome tye kwede atedo ki laa dyang yen ma apayo kwede en awoco naka nen ni kipayo ki yen lucoro mayot malongo eyo meno adongo eno dong adongo eni ka ineno makwar ni Atye ki tal mo mugomo gomo a. Tal eni aye tal adungu eni. Ka in ibiroyo tal eni, iroyo kany. Koni jo okene penyo ni aa tal iroyo kinyo dong poto do ko bedo ka yenge ku. En tol ma ineno eni ka dong in itucu watye ki gin ma kilwongo ni teke, teke aye kitero ka dungu-ni. Gin eni ka in iroyo iwiro ma dong otelle matek dong mako tal-li. Atye neno labol ateka. Eyo. Teke en. Teke in aye ka ngo? Kituco kany, ci kiroyo iye, ci dong in iwiro, ki iwiro tol itelle. Tol ma telle eno dong mako tal-li weko tal-li pe ngo? Bedo ka yenge. Meno tye ka meno lok boma madwong. Ki dong lago orak, Eyo. lago awal. Ki dong ineno kany, atye ki larek, meno kiyubo cil ki i lela. Wayubo cil ki i lela, wagoyo ka wal. Dong awal ma wagoyo-ni, watiyo ki awal i jami madwong ata, wagoyo awal i larakaraka, wagoyo awal i ajere, ki myel tekwaro mukene mapatpat. Example-le, ka wuneno kany, atye ki awal en. So lareka in ibigoyo ki awal. Awal gire nen simple full ento goyone pe yot. Yelo dano madwong. Igoyo omo tere. So winy kite kero kwede. En mako awal maber adada ma goyo awal labongo ayela. Meno awal eno ki larek ma mege. Tugo ma ngo? Atye ka neno koyo ki kono ki dong en rigirigi ma nino ca anyira igoyo ni muyubo moni matidi bene aneno tye kany ento ticce pud pe otum. Aya. Pe wek gunen kong. Wadok i lok kom rigirigi-ni, eni matidde. Ee, rigirigi matidde a. Ma pud pe atyeko ticce, atuco dong weng dong oketo dong keto tal ki tolle ma kok labongo ayelayela mo keken. Pi lakubukubu mo keken ma tye ma ngete tye kwede, rigirigi-ni kok labongo ayela. Ka ineno kany, atye ki it dyang, it dyang obedo tartar, obedo col col, obedo brown brown. It dyang eni watiyo kwede me yubo aula bad. Aula bad bedo kany me myelo bwola. Ka in itye ka myelo bwola, nongo itye ka dore, bol ingut bedo maber adada ma weko myel bedo mamit. Ee, meno aula kany. Ka ineno kany, atye ki kono. Kono eni kilwongo ni lawita. Lawita-ni bedo i wi ka. Ka itye ka myelo ajere, en bedo ka yenge. En bene kimyelo ki larakaraka, ci en kimyelo pol ki myel tekwaro mukene weng, myel me yomcwiny, myel cuna, myel ma nining weng. Meno en, in iib dolo, ee, ini kono in tye iib dolo ba, cani ini bedo iib dyang. Ki dong watye ki apokapoka i kingi, watye ki kono kono bwola, kono bwola kilwongo ni kono udu. Ki dong eni watye ki en lawita eni kono ngo, eni iib ngo, iib dolo. Meno apokapoka i kin kono. Koni jo okene waco aa aye kono eni kono ko kilwongo ni lawita ento weng tye i gurup pa kono. Ee. Atamo ni pol jami-ni dong kititiwa otumo. Dong kit cagwak peko ango ma in inongo i timo jami-ni pien itye ka temme ni tekwaro obed tye. Gitye jo madwong ma ka omito ni tekwaro bed tye, wayelle wunu wakonyu latinwa-ni. Peko ango ma in inongo i timo jami egi? Dong peko ma an anongo i yubo jami-ni. Namba acel ma dong dwoka cen pol ci i lok kom laa en, laa dyang ma naka ne anyuto ni ayubo ki bul-li. Laa dyang eni kombeddi dong welle tye wa alip pyeradek. Alip pyeradek eni bene medo i kom eno ki kare kot eni. Kot ka in ibino imoyo laa kot bino pwodo. Eh, like example-le ka ineno wi ot kwija atye ki laa ma pud pe otwo maber, eh, meno kot tye ka yelone-o. En tye i kin pekki ma anongo i kom yubo jimina-ni. Aya, peko ma dok anongo i kom yubo jimina-ni, ki dong peko mogo ma atye ka nongone, en peko pa jami ticca. Ape ki jami tic mukene. Legana tye ka ngat mo ma romo konya, ko omedda jami tic, tools ma mega. Ape pud kwede weng roma. Ento atye ka yelle macalo dano adana, macalo Acholi, calo latin Acholi ni wek tekwaro pa Acholi pe oto. Tye mere ka meno. So guys, legana dong tye ni dano ma kit man myero akonya. Kit mo keken, an abimiyo namba cimme, cit i comment section below ka imito konyone amini namba cimme wun wuloko wun kede wutyeko jamiwu kacel wun kedgi. Walego ni Lubanga omeddi wun gum. Gwok ka lokki mo me agikki tye bot Acholi ma gang, Acholi ma woko, ti ki cawa ni. Dong Acholi karena lutino Acholi ma wutye i rok wutye i tim ka mo keken, alegowu alega karena pe wuwek tekwaro to. Eni gin ma yam kwaro ki kwarowa obedo ka timme. Gin eni pe wawek oto. Miyo lutinowa ma tye dongo matino mukene ma gitye ka nywalo anywala-ni gingeyo bene tekwarogi. Pien kombeddi pol lutino ka in icito acita i cukul mukene-ni, ka in ipenyo ni eni kilwongo ni ngo, nongo bene pe ngeyo. Aya, nino moni apenyo latin moni ni eni kilwongo ni ngo, latin owacca ni gita kun teno adungo ba, ci aneno tekwaro tye ka to. Omegina, lumegina ma tye i kin piny ka mo keken, wuwinya maber. An kilwonga ni Onon Philip, abedo pa Baya. Ayubo jami-ni weng ma dok loko myel tekwaro, dok apwonyo myel tekwaro weng i rwom mapatpat. Ci pi ngat mo keken ma tye ki nyom ma mege nyo program ma mege, iromo gamo namba cimma inonga. Ngat mo keken ma tye ki wer ma mege calo lakubukubu, tye wer mukene, wer madwong ata Ma imito kikut, Eh, ma imito kikut, sound rigi sound rigi, rigi rigi, olure. olure, adungu, naa, lukeme, ngo weng iye an jami ma ineno ayubo gini weng. So an atimo eni labongo ayela, wela pe tek, gam namba cimma ikubbe keda abino atimo labongo ayela yela mo keken. Dong pi jo ma tye ka mito bene en kodi jami-ni ma gimito wilone, inonga bene. Nongo me gona mere cim ci a directing in ibino wa gang iyero cac ma imito ki mene ma imito ma inongo yomo ii pe ento inongo dwong mere ata mabeco weng tye mabeco adada labongo ayela so an apwoyo pe ki lok mapol Lubanga ogwoku. So cito subscribing or commenting wa supporting wunu nono amito ni wunge ni dano ma kite eni pud gitye ka gwoko tekwarowa Lubanga omeddiwu gum. Foya. Dako lapwonye, min cucan piny mot, wanga kod ayita, min cucan piny mot, wanga.